Assam laga sobse dangor festival Magh Bihu festival tu shuru hoise aro aji Assam laga manu khan Uruka observe kuribole ase. Etu preparation te state laga alag alag jaga khan te Velaghor bunai kena ase. Jorhat district Bor Saikia bosti te Velaghor tu Chandrayaan shape te construct kurise. Etu opor te Hornbill TV laga report sabo ekta. We know North East is a full mix of culture aru North East te seven sister te kiman community, kiman tradition, kiman culture moikhan jane. Itu culture bhitor te Assamese community laga tinta Bihu bhitor te one of the famous ase Magh Bihu. Aru earlier bulletin te moikhan keneka dekhaise, Assam pora Magh Bihu laga preparation aru aji, kali, tomorrow itu Uruka koi kene moikhan Assamese pora ki koi itu hobole ase. Aru video journalist ke moi ekbar dekhabole kobo ekta particular Chandrayaan laga kuntu structure moi dekhai ase, itu Hornbill TV laga screen te, itu kot ase, ki ase, itu laga explanation kora agete ekta kotha moi Hornbill TV la viewers khan ke kobo, Assam te festival kuntu ase, festival bhitor te Bohag Bihu, Magh Bihu aru Kati Bihu. Aru Magh Bihu laga din te kuntu Bhelaghor Assamese pora koi, aru Uruka laga din te family aru bosti manu sob mili kene ekta pray kori kene ekta din kuntu particular ase, kote ekta manu pora nohoi kene pura bosti yate jama hua pisote sara dunia karne pray kore. Aru itu bar, itu moi kuntu jagate ase, itu jaga laga naam bosti manu khan kobo. First Hornbill TV laga screen te etia apuni khan dikhai thaka tu ekta Chandrayaan kuntu famous ekta Chandrayaan laga structure te takhan Bhelaghor banaise. Aru etu banabole kiman din lagise, yate ki ki materials use korise, sob etia kobo. Bosti laga every bosti manu khan yate ase. Ahi moi camera person ke kobo, पहले पूछना चाहेंगे आप लोग का ये बस गांव का जो नाम है उसको हॉर्नबिल टीवी के दर्शकों को आप बताइए, और ये चंद्रयान कैसे आइडिया आप लोग का बीच में आया, और जो फेमस एक चंद्रयान आप लोगों ने खड़ा किया, कितना दिन लगा, क्या क्या मटेरियल इसमें यूज किया? इसमें मटेरियल हम लोग का बांस बोलता है जो हिंदी में, बांस लगता है। और जो ये आप लोग देख रहे हैं, जो ये जो हम लोगों का खेत में होता है ना, जो नोरा बोलते हैं। नोरा बोलता है आसामीज में, वो यूज कर रहे हो। और ये हम लोग का माघ बिहू होता है। माघ बिहू मीन्स ऑफ भोगाली बिहू। भोगाली मतलब एंजॉय और खाना पीना होता है। सब क्रॉप्स इस समय में अवेलेबल होता है। अवेलेबल होता है सारा आइटम। और ये जो आप लोग ये देख रहे हैं ना, आरही जो बना है ये इसरो का, ये नया जनरेशन के लिए ये दिखाया गया है। मतलब कोई जो नया जनरेशन है ये देख कर, मतलब अभी इसरो का तो पूरा वर्ल्ड में फेमस हो चुका है। तो हम लोगों ने ये पूरा कितना में, एक महीने से इसको मतलब रेडी कर रहा हूँ। तो एक महीने के बाद ये कंप्लीट हो गया। क्या क्या प्रोग्राम कल आप लोग का इधर में हम लोग देखे, एक फिशरी में ब्रिज बनाया हुआ है, इसमें कोई कंपटीशन भी आप लोग दे रहे हैं, क्या क्या प्रोग्राम होगा? इसमें जो बांस देख रहे हैं ना, बांस के ऊपर में बंदा जाना पड़ेगा, तो एक तरफ से घूम कर इस तरफ आना पड़ेगा, तो इसमें प्राइज मनी मिलेगा। जिसको मतलब उस तरफ से जाकर इस तरफ आ पाएगा, उसको 500 मिलेगा, और जो नहीं आ पाएगा, वो पानी में गिर जाएगा। For celebration of Magh Bihu. हाँ, सेलिब्रेशन ऑफ माघ बिहू। और टुमारो हम लोगों का खाना होगा, फेस्टिवल के लिए जो खाना होता है, वो खाना भी होगा। Thank you. Aru etu moi etia Hornbill TV la screen te kuntu opinion dekhai ase, etu ase Magh Bihu celebration te first, right side te moi ekta meji ase, kuntu moikhan laga tradition ase, Assamese community laga culture ase, tate ekta bhelaghor apuni khan dikhi ase, aru right phale ekta meji, kuntu laga, kuntu meji te kali morning te jetia Uruka khotom hoi kene porsung din morning hobo, morning te tate prarthana koribo aru sara world karne yate ekta pray kora laga system, rituals ase forefather din pora. Right side te etu koa tu sports khelibole thaka tu etu ase, yate prize money takhan announce kori kena ase. Aru ekta full celebration, full enjoyment laga din ase Magh Bihu tu. Aru being a Assamese community guy, we are also proud to telecast in Hornbill TV. Ami khan laga Magh Bihu festival keneka hoy etu moikhan dekhabole try kori ase. Aru earlier bulletin te keneka aji ekta particular Morani pora ekta jaga dekhaise, kote Magh Bihu laga celebration tu takhan ki karne ekta black history thakise, etu celebration ki karne nokore dekhaise. Aru bacha khan bi ase, moi bacha khan ke ekta kotha hudi sabo. Bhonti, তোমাৰ নামটো কি? গাঁওখনৰ নামটো ক'বা। আৰু এইখন চন্দ্ৰয়ান দেখি তোমালোকে কেনেকুৱা পাইছা? অসমীয়াত ধুনীয়াকে কোৱা। মই চন্দ্ৰযান দেখি ভাল লাগিছে। হয়। আৰু মোৰ নামটো হ'ল, নমস্কাৰ, মোৰ নাম কৃষ্ণাক্ষী বৰা। আমাৰ গাঁওখনৰ নাম বৰশইকীয়া গাঁও। হয়। আৰু তোমাৰ এই চন্দ্ৰযানখন দেখি পেলাই, তুমি যিহেতু টিভিত সদায় দেখি থাকা, ইয়াত তোমালোকৰ দাদাহঁতে ইমান কষ্টকে বনাইছে, মাঘ বিহুৰ দিনা তুমি কি কি কৰিবা, নাচিবা কেনেকে, কি কৰিবা আৰু তোমাৰ লগৰবিলাকক কি ক'বা? তুমি টিভিত তোমাক যোনে চাই আছে তেওঁলোকক কি ক'বা? তেওঁলোকক বহুত বহুত বিহু শুভেচ্ছা থাকিলে। Moikhan dusra chokra khan bi ase, moi hudi sabo. Etia aha, ephale aha, tumalokor jitu Chandrayaan bonaisa, Borsaikia jikhon gaon, kenekua eta onubhob aji eitu prithibir eta bikhyat bostu, jitu Bharotor eta dangor achievement. Olop dinor agot eta dangor announcement hoise, nijor gaonot, Borsaikia gaonot tumaloke establish korisa, kenekua onubhob? খুব ভাল লাগিছে। কাৰণ আমি গোটেই ল'ৰাখিনি যেতিয়া একত্ৰিত হৈ পেলাই এইটো বনাইছোঁ, খুব মানে এটা জোচ এটা আহে আৰু যেতিয়া গোটেই গাঁৱৰ মানুহ ওলাই পেলাই আমাক সাহস দিয়ে, তেতিয়া আমি মানে বহুত সাহস পাওঁ। এনেকৈ আপোনালোকে আহি পেলাই যিটো উৎসাহ দিছে, সেইটো কাৰণে বহুত প্ৰেৰণা পাইছোঁ। আগলৈও এনেকৈ বনাই যোৱাৰ প্ৰতিশ্ৰুতি আৰু সেই। ধন্যবাদ। আৰু ইয়াতে ওমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট পুৰা, ওমেন লিডাৰ খান বি আছে, সুধি চাব কেনেকুৱা অনুভৱ আজি আপোনালোকৰ গাঁৱত চন্দ্ৰয়ান, একদম পৃথিৱী বিখ্যাত এটা চন্দ্ৰয়ান আপোনালোকৰ বৰশইকীয়া গাঁৱত কেনেকুৱা, ল'ৰালৰিখিনি কি ক'ব, কিমান কষ্ট হৈছে? ভাল লাগিছে। হয়। আৰু ল'ৰাসকলেও বহুত কষ্ট কৰিলে। হয়। আমিও অকণমান লাগি ভাগি দিলোঁ, সহায় কৰি দিলোঁ তেওঁলোকক। হয়। আমাৰ ভাল লাগিছে, আনন্দ পাইছোঁ। ধন্যবাদ। কাইলৈ কি কি আপোনালোকৰ আছে ইয়াত খানাত? ইয়াত খানাত হাঁহ আৰু মাছ আহিব। চবে ফূৰ্তি কৰিব। ধন্যবাদ। কেনেকুৱা লাগিছে ইয়াত? বহুত ভাল লাগিছে আমাৰ এই ডেকা ল'ৰাখিনিয়ে আৰু আমি সকলোৱে মিলি জুলি এই চন্দ্ৰযান আমি তৈয়াৰ কৰিছোঁ। হয়। আমাৰ বহুত ভাল লাগিছে। আৰু কাইলৈ আমি যেতিয়া ইয়াত সকলোৱে মিলি এসাঁজ মাছ, হাঁহ এনেকৈ ভোজ খাম, তেতিয়া আমাৰ বহুত ভাল লাগিব। Aru etia last phale moikhan laga reporting laga etia Assamese community laga famous Bihu olop takhan ke dekhabole kobo. Start kora tumaloke. Aru itu kali Magh Bihu din te hua laga ekta celebration kuntu aji ase, kali eneka manai thaka. And this way, on the eve of Magh Bihu, the Assamese community publics are celebrating in Borsaikia village. Aru eneka moikhan etia Hornbill TV la screen te dekhai thaka tu eneka ekta moment moikhan dekhi ase. Aru eneka kori kene Borsaikia koi kene kuntu particular Jorhat district laga ekta village ase, yate ahi kene Hornbill TV laga screen te moikhan Assamese community laga one of the famous Magh Bihu kuntu kali celebration hobole ase. Aru on the eve of Uruka, aji ekta, etia rati 8 baji laga ekta picture moikhan Hornbill TV laga screen te dekhai ase. 2 din karne etu kuntu ekta celebration hobo Magh Bihu aru porsong din te Bihu laga main festival ase aru sob karne pray kura laga ekta moment ase. Dunia tu keneka aji moikhan etia dikhi ase, moikhan laga India laga achievement kuntu ISRO laga Chandrayaan bi takhan banai kene youth khan ke, young generation khan ke etu laga knowledge earn kuribo nimite ekta bhal step lua dikhi ase. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV, me reporter Deep Saikia from Jorhat district.